Masih jam 3, Rose-nya di belakang lagi nyuci. Mas, Rose. Terjadi katanya anak Betawi gak berbudaya, katanya sudah lama lautan emosi. Kenapa liatin aja Soli, nih lagi pada ngantri makan. Lagi ngantri makan, Lili sudah beres. Sekarang Soli. Tuh. Biasanya ngantri banget ini mah satu-satu pada datangnya. Ayo dia. Nah, apa tuh? Ida. Piring, ambil piring. Oh. Ros, makan Ros. Ros, rambutnya bagus loh Ros. Ih, bajunya udah ganti lagi. Ros, udah ganti baju lagi. Ini sama tuh. Cuman setengah centong. Setengah centong. Pakai lauk enggak? Setengah sendok. Kan ada tempe. Ros, makan dulu Ros. Ya, kehabisan lauk, jadi ini kerang, ngangetin kerang dulu. Buat jangan banyaknya, belum makan. Kamu tuh banyak-banyak. Bang Tadin, Bang Apik itu belum pada makan, gak ada lauk. Lilis mah ngintip aja. Iya. Bukan nyobain, itu mah banyak banget. Saya di belakang lihat Ros. Ini posisinya baru jam 3 nih. Masih jam 3, Rosnya di belakang lagi nyuci. Tuh, lihat. Ros, Ros. Hah? Malam Ros ini. Udah dari sore. Tidurnya dari sore. Iya. Jadi udah nggak ngantuk gitu. Masih malam. Ya udah, nanti kalau udah itu tidur ya. Masih malam, baru jam 3. Itunya nanti kerannya matiin ya Ros ya. Bagus banget sih Ros nih sekarang. Betah kan Ros di sini? Betah ya? Hah? Iya, itu anak saya. Iya, betah ya di sini ya? Anak saya di situ ada dua. Oh, anak kamu. Oh iya, Richard. Oh. Kemarin suruh tidur di kamar nggak mau. Tidurnya di ruangan TV. Kalau dingin tidurnya pindah ke kamar ya. Pinter sih Ros nih ya. Habis nyuci piring. Habis nyuci piring nyanyi. Lilis mah lagi ngaji. Karena Soekarno katanya itu dulu. Pernikahan ini sebaiknya telah terjadi. Dia putih suci membuktikan. 4-1, 4-4. Timang, timang,
Anakku sayang, cepatlah tidur. Biarkan tidurku. Bilakah engkau dewasa, sayangi kayak saudara. Dari mana, Neng? Hah? Habis dari mana? Sholat. Oh, habis sholat. Airnya diabok-abok. Ada ikan yang kecil-kecil pada mabok. Itu gue yang nyanyi. Dingin-dingin, dimandiin, nanti masuk angin. Eh, kamu lagi men? Enggak. Basah. Hmm? Enggak. Basah. Ganti ke celananya basah, mah. Anak Betawi, karena saya ketinggalan zaman. Katanya anak Betawi gapai budaya, katanya. Aduh, sialan. Nyanyi terus. Iya, nyanyi terus. Suaranya bagus kamu, Ros. Coba nyanyi lagi, Ros. Pemenang highlight, Bu. Oh, pemenang highlight? Oh, coba nyanyi lagi. Udah? Eh, kok udah? Ah? Lagi pemenang highlight nyanyinya lagu apa? Pemenang highlight nyanyinya lagu apa? Coba, yang gimana? Giliran. Hah? Giliran dideketin aja nyanyinya berhenti. Padahal udah kita nyerikan kita suara. Coba nyanyi lagi. Nyanyi prak-prak-prak-prak. Ini keprak. Takkan lagi ada selain diriku. Jika terjadiku hanyalah untukmu. Dengarlah kasihku. Kaulah dambaanku. Melayang jauh, terbang tinggi, menjauh tak jauh pergi. Sedalam laut, lautan emosi. Wow, terpaut sepi, amarah di hati, menjauh tak jauh pergi. Bergejolak sepi, lautan melodi. Wow. Melayang jauh, terbang tinggi, bersama mimpi. Coba? Bersama mimpi. Iya, coba. Salah. Gimana? Nggak tahu. Gimana, coba? Nggak ada kasetnya. Oh, pengen ada kasetnya. Nggak, bohong. Nggak. Dari rumah, kalau ini. Nggak bersama, dan tak jauh pergi, terpaut sepi. Lautan emosi, tidur, bapak di sini. Tim Ono Blackmail. Miri antara kita, senandung peranan jiwa. Seraya di jalan telah terhenti, di jalan yang telah terkumpul sejam ini. Sehidup semati, kian lama kian patah ku rasakan jiwa. Ini yang terjata mungkin tak saja. Walau godaan memaksa diriku terjerat. Di peluk asmara kian lama. Rina. Diberikan penyentuhan. Kian lama kian pasrah ku rasakan jua. Coba. Lagi dong. Udah bada subuh. Kebanggaanku. Yakin hari ini kita menang.
bayang jauh takkan kukira rasa kamu tanahku yang kucintai engkau kuhargai. Kuberi hidup kami ya. Udah sih ngajinya kok gak pakai kerudung, gak ada suaranya. Lihat dia pergi, dia memang hanya dia yang pantas aku empan, pantas aku empan. Dia memang hanya dia yang sanggup aku empan. Sangguplah aku. Pak Salim, tolong buangin sampah, Pak. Terbangkan kemari, aneka rupa dan warna, dunia satu terbang. Oh. Hari demi hari telah ku lalui, yang tutup diriku sebelum aku datang. Dirimu satu yang tak ku mau, takkan lagi ada selain diriku. Cinta sejatiku hanyalah untuknya, dengarlah kasihku sayang. Dambaannya memutar kata, malah kau tuduh akulah segala penyebabku. Siapa terlena pastinya terpana, wujudnya, kayunya, suaranya yang meminta simpati dan harapku. Engkau pastinya tersenyum, belum tentu juga diriku. Tetapi bagi diriku suatu ketenangan. Oh. Ros, kenapa sih gak mau tidur di dalam? Hah? Kenapa gak mau tidur di kamar? Penuh. Enggak penuh gimana? Penuh gimana? Orang di sini satu, di situ satu, di situ cuma dua. Hah? Pada gak mau tidur di dalam.